Anai krăn sat anai tui yơh. Teng. Čim tơteo huăt anai mơ̆ čim tơteo ơi. Việt Nam gơ̆ ta ƀuh čim tơteo anai kơ lĕ. Anai mơ̆ tơteo, tơteo ơi. Cái đó 14 phần. 14. Ih lăng mĕt wa, mơi dŏ pơ Thái anai, ta anai mơi thâo, ƀu dŏ pơ sang ƀu thâo, dŏ pơ Thái thâo ngă sang, ngă pơsat anai. Mơ̆ng Việt Nam anai, hlơi ƀing ƀu krŭ ñu djai anŭn lĕ hŏ, mơi ngă ƀơi. Miễn phí. Miễn phí. Hlơi ƀing ngă công an pơ Việt Nam dih anai. Kơ djai ñu yơh, mơi ngă pơsat. Ngă tô ngă pơsat hlơi ƀing djai anai. Yă, deh, čah yă biar dih. Yă, anai wia anai yă. Yă, hiam, hiam wia. Wia sang anai. Sang anai. Anai, tô, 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 sang anai. Biă, hàn anai lĕ ƀơi. Kơ mŏk săk anai. Anai biă nul kơ anai. Anai kơnua, kơnua biă nul kơ anai. Anai hiăp lu, ih met, anai ƀing anai, anŭn anai, kĕč anai. Ih trŏ, ih trŏ. Anai, anai, kĕ ƀơi. Hă? Mơ̆, ih lĕ tơ anŭn, anŭn tơl mông anŭn ta tŭ soh yơh. Anai, yua glĕ tañ glĕ ƀơ̆ng mơnơ̆ng. anai ƀu dưi lui kơ ñu. Anai, ngă phat anai, anai ƀu mĭn ngă phat mĭn ta. Sat tơ mi lĕ djai. Anŭn ƀing pơkrŭ anai, ƀing dŏ mi ñu mơ̆ krŭ anai. Djai ta ngă sat. Dŏ mi anai, ƀing dŏ mi anai, ih prăk bơnai, bơnai hlơ̆k tơ̆ng tha tơ dih yơh. Anai kơ ñu bơnai ngă sat anai yơh. Ta kơ lư̆ bơjư̆ lĕ. Than te kơ ngă, kơ lĕ kơ anai kơ ngă. Lă lă, ia tha. Anai ia tha lĕ. Wah, lu lĕ anai, plĕ lu plĕ, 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 plĕ. Ơ, lah. Ơ. Plĕ lu ia kơpal, kơ pơđun tơmơ̆n. Ơ, dŭm lu lu ƀu ƀing lah kơƀai kơ lu tŏk anai. Krem lu kơta tơm. Lĕ ôh lah, pô ƀing YouTube ngă bruă lui lah. Tap, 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 lĕ. YouTube kơ anai, ƀu yơh ngă bruă, tap, tap, lĕ. Lĕ, kĕ anai, YouTube kơ anai tap mơrup đĕč čar thâo mơ̆. Mă thơ ngă Hồ Chí Minh tơbiă, kơ čem ñu thâo. Biă lu, kơ anai. Tăm ñu, kơ pă, kơ pă. Ñu, ñu, ñu. Mă jam hil rơ̆k, mă thơ. Mă thơ điếc khủng bố. Kâo yơh pơtĕk kâo, kâo anai, kâo ngă kâo tơm lŭm tơ ih, kâo. Anai, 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 anai. Ai, anai, anai. Kâo tăm kơ čŏk kơ djai anai hŏng. Kâo lĕ bli leh anai kâo. Anai kâo tơjai ñu, mă lu kâo tơjai. Kâo yơh mơsur ngă kông ƀô̆ anŭn lah. Anai mơ̆ kơ dih kâo ơ. Li, Yuan, mah Yuan anai. Lĕ li gơ̆. Mơ̆ hing kơ anai ƀu. Hă? Mơ̆ hing ƀu kơ anai. Ta anŭn mơ̆ hŏ. Ơ, kơ anai ta anŭn ñu, djai ta lah kơ anai anŭn. Yua khŏm djai. Ta ñu lĕ, yua, kâo mơ̆ hing ai, kâo mơ̆ tui tui. Ih ngă ih anŭn, ih ƀu pă mơ̆. Lĕ kâo, kâo ră kâo. Tong mơ̆n. Pơčah dih, Pak. Kâo kơ čơkơh, lĕ pơčah mơ̆n tuan čơkơh. Kơ tơpô hĕ, pô găp. Đai brŏ anai, mă ñu tui. Kâo nui tiêng mơ̆n kâo. Kâo kla mă, mơ̆n kâo lah. Tơdeh kâo lah. Kơ lah kâo nui tiêng mơ̆n. Kơ lah kâo nui tiêng mơ̆n kâo. Tha dong ƀôn. Lăp mơ̆n. Kâo pơpơran, mĕt dih lah. Anai tăp mungkin udah. Dua pak. Dua kâo măt yơh, kâo ñu biă lĕ, ñu lĕ. Ta sang yơh yơh kơ anai. Biă mă tăm kơnap, biă năp, kơnap biă mă ñu yơh. Yua anai lĕ kâo mơ̆ng anai nao pơtih lĕ, pơdah ih tăp pơtih lĕ, sang rong anai păt pơtăp mơ̆n. Hă? Yang păk đơi mơ̆ sơnă. Ñu ƀu ƀiă lăng prong đơi lĕ. Anai kơ djơ̆ kơ tơl noh kơ anai, pơ̆n hơi heo anai. Čah arăng lĕ anŭn, anŭn lĕ anŭn kơ lĕ hăn prong anŭn wĕ. Anŭn mĭt wa, mơi dŏ mă bruă anai, tơm ƀing ayŏng adơi mơi anai, hrơi anai mĭn hơm wah đôč, truh tlam mơ̆ mă bruă. Bruă anai, čar Thái anai ngă sat. Kâo wơr bĭt kâo tơm quay video mơ̆ng rai. Lah tơm phút lĕ. Ih hiăp lĕ ƀiă kơ anai. Hướng dẫn là chương trình anai. Hiăp anai, hiăp anai, anai. Anai ƀôn phŭn mơ̆n. Mơi anŭn, mơi yơh rơdơ̆ng yơh, rai ngă sat anai, anai tăng yơ̆ng yơh. Ƀing mơi anŭn dua pă năm čô. Ƀơi tah anŭn ƀơi plei pla ta ăt mơkra nŭn. Anai ƀă pă yơh anai. Hă?